Malawi Today. Ziko kwambiri abrazi athu amene mwapereka comment kudandaula kwa makomredi, kudandaula kwa maactives, kudandaula kwa nzika ya Malawi. Ifetu tikukumvani, ife tikukumvesesani kwambiri mwangati ine comrade Matemba, inenso ndi munthu amene ndilinso chimodzimodzi ndi inuyo kuti ndimamvera chisoni dziko lathu la Malawi, chifukwa chakuti dziko lathu la Malawi vuto pamene pali vuto ineyo ndimapaziwa, ndiponso anthu ena amapaziwa, ndiponso inunso mmapaziwa, koma kuti tifike pa straight point timazembazemba, timapita ukapanga touch malo amene sali ndi iwo yayi. Dziko lathu la Malawi vuto ndi kusangana mitundu. Kusangana mitundu ndikomwe kukupangisa ndale zathu kuti zizikhala zosasatirika bwinobwino chifukwa cha kusangana mitundu. Tikazangosiya kusangana mitundu mdziko mwathu mu ndale zonse zizakhala zololerana, chifukwa democracy ndi kulolerana. Lero lino mukamaziona zinthu zikupotoka ndi chifukwa cha kusangana mitundu. Lero muone ndale ndi za mikwiyo, pomwe kale nthawi yomwe amabweretsa democracy acheya mikwiyo iye samawerengerai. MCP amango yankhula kaya kuyinyozesa, koma akafika nthawi yokumana amakumana ndi kumacheza a John Tembo ndacheya zimenezo mundikhulupirira ineyo. Koma mutati muone kungobwera kwa kumwe anabwera Bingwa Mutharika ndi kulanda chipani chija kuchokera ku UDF, ziwani kuti ndale zathu zinasokonekera kuchokera pamene paja mpaka zifika pano. Ndale zikuti zizakhale bwinobwino unless tidzachose chipani cha DPP chisadzapezeso mpata olowa mboma, komanso MCP izachokezo zizakhale ngati kutiso tikubwereranso mu ulamuliro tikuchosa maulamuliro ankhaza ndeno tikubweresa ulamuliro wa mtendere. Ndiye kuti apapa the best way kuzabwere chipani cha nyuwani kapena a UDF abwerere apange restore peace mdziko mwathu. Mdziko mwathu mulibe peace. Lero dziko lathuli laonongeka ndi anthu amene amasatira kwambiri za mitundu. Fa mukaona mtundu walomwe ukusatiza kwambiri za mitundu, kulemekeza mitundu osati kulemekeza Amalawi. Chimodzimodzi so IMCP akulemekeza mitundu osati kulemekeza Amalawi. Ndi zimenezi ndi zomwe zikuononga dziko lathuli. Ngakhale tizikhala kuti tili ndi malamulo aja amaphwanyidwa boma lomwe lilipo lija. Lero lino mukamaona zinthu zomwe zimachitika zazikwanje zachani zosatsatira malamulo zazipolowe zimachitika mu nthawi ya Bingwa Mutharika, ya Peter Mutharika, komanso mu nyengoso ya Chakwera. Ndi zinthu ngati zimene zovuta kwambiri. Mu nthawi ya cheya sikuti sizimachitika zinthu zazipolowe kapena zachani kapena zonyamula zikwanje sizimachitika, koma sizinali chonchi imene zili pano. Nthawi imene jayo president amene analipo amatha kuazuzula. Foti anthu amene amatuma zimene zizi nthawi zina sakhala president amakhala ni ma MP, koma president akaziziwa muja amayenera ayankhule mwamphamvu zinthu zandikuzithesa. Ma young democracy amene analipo mu nthawi ya cheya sanali azipolowe oti chani, koma anali amolalo omulandira cheya oteteza mwina cheyayo ngati afuna azipangidwa chipongwe kapena pali anthu ena amene afuna kupanga chipongwe amangokhala ngati ma bodyguard. Ndi chifukwa amachedwa kuti ma young democracy. Komano pakapezeka aphungu amene owagwirisa ntchito anyamata amene wakuti azikachosa mbendera azikapanga chani zimezo chipani cha UDF chimapanga kondemu mwanditendite, ndipo zimenezi asizimapitirira. Ma demonstration kunalibe amikwiyo ngati mene alili pano. Nde izi tikamanena muja kuti kudziko kwathu kulibe ma actives ndiye nkhani yake imene. Muone nkhani ya ujeri ya Malawi Electoral Commission, nkhani imene ayilepera apake, ayilepera ma activists, ayilepera chifukwa chani? Chifukwa cha kusagwirizana, chifukwa chakuti mdziko mwathu ma activists amene alipo ndi aja amene amakhala azipani, sikuti ndi omenyera ufulu a Malawi, ndi omenyera ufulu zipani. Ngati mmene tilili ifeyo bungwe la ife la movie wa Chilungamo Pressure Group, ifeyo ndi aja ongomenyera ufulu chipani, komanso umenyera ufulu Malawi wina aliyense. Di timatenga gawo limenelo 30% kumenyera Malawi wina aliyense, komanso 70% timamenya ufulu chipani cha UDF. Ndi zimenezo ndi zomwe timaziona kuti pena pake ifeyo ndi zomwe tikuziona kuti zimakhala kuti anthu kuti atimvesese pamakhala povuta. Ndi kuti the best way chomwe tingachite ndi chakuti dziko lathu la Malawi likufunika
anthu amene akhoza kukhala independent amene akhoza kubwera mwangati bungwe la ija la Bile Watch ija la Bile Banda mwina mwake bungwe limeja ndi lomwe likhoza kukhala interfere lokuti likhoza kuthandizapo dziko lathu. Koma dziko lathu pamene zafika apa ndi pakuti tasira Amalawi akhonze dzikoli. Amalawi akakhonza bwanji? Amalawi azazuke mmamawa ndi kukaponyera munthu yemwe akhoza kuthandiza koma mowunikiridwa ndi anthu osiyanasiyana amene ali ozindikira amene ali amasomphenya chifukwa amipingo nawonso ali pa wesi chifukwa kuti akumakhala partisan akumakhalanso partisan so amipingo ndezimenezo amipingo amaene okhala neutral amafumu amaene okhala neutral ma actives so tikanakhala ndi ma actives bweza omakhala neutral osati azikhala ngati mmene tili ife amene tili amuva chilungamo. Ife amuva chilungamo timayiwunikira ku chipani chomwe kuli mtsogoleri wabwino ndi kuwunikira kumeneku sikumamveka bwino kwa anthu chifukwa kuti amationa kuti ife sena ngati kutenga mbali yowunikira chipani cha UDF for ife taunguza tapeza kuti nangati komwe ayimika mtsogoleri wabwino amene alibe katangale ndikuti ife tizikhala kuti mkatikati mu pamene tikuwunikira mtundu wa Malawi tizikhala tikunena adi choonadi koma kwa anthu amene azichiziwa ndi anthu okhawa amene ali anzeru. Kwa anthu opanda nzeru sa azitiona ngati kuti tikupanga za masewera ukomoredi wathu tikumenyera ufulu chipani. Of course tavomereza tinabwera pa mtundu wa Malawi ndikuwauza kuti ife ni makomredi a chipani cha UDF tikuteteza UDF kuma propaganda chifukwa kuti dziko li anthu anayamba kupanga feed ma false information chimodzimodzi ma actives athu amabweretsa ma false information nde ma false information amapanga misguiding the true nde zinthu ngati zimene zizi kuti muzimvesese nzofunikira kuti tasira Amalawi amene amapita kokavota angotenga kuti kodi anthu amene akuwunikira chilungamo ndi ndani ndiye kuti asange pakati pa ife ndi anthu ena amene akuona kuti akuwunikira ku chilungamo koma ife tapeza kunena kuti ndziko mukuti zinthu zisinde ndikusintha kwa kuchosa zipani ziwiri zikhale pa benchi sikuti kuzinyoza sikuti ife tikunyoza DPP sikuti tikunyoza MCP koma angokhala pa benchi aone anzawo mmene amayanjanisira mitundu mmene amayanjanisira zipembezo mmene amayanjanisira zipani mmene amayanjanisira posanga maudindo amboma azikhala Amalawi yonse. Koma lero zingokhala ngati za Central Region nthawi zinali ngati za mulako wa lomwe lero ikhala ngati kuti za Central Region zachewa so sizikuoneka bwinoyo. That is my point mmene ndadenera mukuti tasira Amalawi apange judge. Thank you very much.